Онтон Сунтаар улууһугар бу сыл иитинэн урбаанньыттарга араас көмө оҥоһуллар. Улууска үлэлиир сайдар Тещин язык туристическай спортивнай комплекска дьон сылдьытын элбэтэр соруктан тыыннаах муннугу тэрийэллэр. Мария Кобельянова кэпсиир. Сунтаарга урут Элгээйигэ, Тойбохойго тыыннаах муннук баарын истэрим. Ол эрэн хомойуох иһин олортон биирдэстэрин көрөр дьол тиксибэтэҕэ. Виктор Ващенко салайааччылаах Тещин язык туристическай комплекс дьону сынньатар, аралдьытар сыаллаах арааһы тобулар. Ол курдук былырыын Өлөөнтөн икки таба аҕалбыта, сылгы ылыммыта өссө казаалаах. Онтон бу күннэргэ аны Үөһэ Бүлүүттэн алта ыйдаах тайах оҕотун аҕалбыт. Үөһэ Бүлүүттэн Харбалаах чемпионаттан аҕаллыбыт. Иван Олег Степановичка махтанабыт. Тайах бэйэбититтэн. Кинигэ эмиэ көҥүлэ суох онон манна көҥүл ылыахпытын наада көрөрбүтүгэр. Туохтан. Уонна да эмиэ оннук тэриллэр буолуо буолуо этэ. Тыыннаах уголок диэбиккитин. Туристическай киин сылын ахсын саҥаттан саҥа сүүрээннэр олохтуура кэлбит ыалдьыты барыларын астыннарар. Холобур, бүгүн Дьокуускай куораттан ыалдьыттыы кэлэ сылдьар Уаровтар дьиэ кэргэттэрэ анаан-минээн тещиҥҥа сылдьар санааларын бүгүн олоххо киллэрдилэр. Наһаа үчүгэй иһиргэ турар бирээмэ айылҕата олус кэрэ баҕайы уонна үчүгэй баҕайытык оҥостубуттар эбит. Туох барыта баар. Киһи ханыыра килдик бу дьон туһугар диэн үлэлиир дьон киэнэ биллэр. Бу курдук туристическай кииҥҥэ оҕолуун саастаахтыын дуоһуйа сынньаналлар. Ынырыккычый сыырдара мин тайаҕы көрдүм, табаны көрдүм уонна тугу көрдүм этэй? Казаны көрдүм. Сыыр, каток, тыыннаах муннук мантан саас өссө элбэх ыалдьыты көрсөн астыннарыы турдаҕа. Мария Кобельянова, Михаил Сивцев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.